vam ja sredio da vi budete živi, a ja to mogu, jel bi mogli vi onda nju da proglasite, ali baš nju, za mis? Čaj, meni je prekuće majka teško obolila u komije i sad te sonde, pa ne skafa, pa milka, sve se to devizama plaća. To ja sve iz inostranstva obavljam, ja ne znam ni kako da dođem. Znači ovako, ovo je sad pola, a pola je kad završite s jaketcu, a kad stignemo pred kafanu, vi ćete da mu date pešaka da nas ne vide zajedno. Da, to mislim u redu, tako. Normalno. Ajde bre, Plitvice, radi ta tvoja... Čekamo te bre ovde bre dva sata bre... Nenormalno. A, nisam ja lud, da me izaberu u žiri, pa posle ona moja glavata, glavu da mi razbije.